Ya. Abang, Ya. aku datang kembali Iya. setelah 2 minggu lamanya. Saya batuk capek. Heeh. Abang Apa? masih di sini udah selama 2 minggu. Ya, Bagus, abang saya kayak ini kan. ngobatin Sunan. Sunan kan kalau Sunan Kali. Kalijaga kan di kali tuh, sampai belumut. Gua di sofa. Sunan Jaga Lekar. Iya, Bagus. Sunan Jaga Lekar gua. Kemana abang belum bayar kan? Iya. Lah kan gua udah transfer. Katanya kagak mau. Nih, saya jual Iya. kitab. Mana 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 mana. Abang baca Yasin kalau mau Jumat. Ya. Yasin. Juz Amma nih. Bisa jadi. Bisa bakal sembahyang terawih, Bang. Iya. Sembahyang terawih kan dari Al-Hakumut. Iya. Oh, terserah abang sih, abangnya sembahyang. Iya, Abang iya. main gue jarang kan? Gua biasanya kalau terawih baca doanya anuan. Apa? Sok tahu ah. Anu tuh. Tahu. Ya begitu. Emang abang Islam? Islam. Oh, Islam. Iya. Abang udah sunat. Udah. Saya belum. Ya. Lu sunat kita. Emang sunat sekarang berapa duit, Bang? Murah. Murah. Ah, Nih, tuh. Bang, udah maghrib. Maghrib. Saya pulang. Ya udah. Cuman ntar saya balik lagi. Ya, Saya sembahyang maghrib dulu. Siap. Abang tungguin sini. Ya. Abang kan nggak sembahyang. Sholat. Ah, saya mah sholat. Saya ntar balik lagi ya. Ya. Tungguin. Ya. Bisa dah. Ah. Ya. Bener-bener nih bocah kemarin boleh kan. Sekarang bawa kitab. Mana dianya nih? Sampai gelap begini belum datang juga. Katanya cuma bentar. Ah. Begini. Saya udah yakin, abang masih ngedong-ngedong nungguin saya. Ya lu. Saya tadi Sengaja lu ngincer. terawih dulu. Ini mah bukan bulan puasa. Terawih. Ada-ada aja. Nggak, saya nungguin abang sampai mateng masak. Kali saya abang ngecol uli dulu kan, lumayan saya. Kagak. Bini gua lagi keluar negeri. Kagak ngajak saya. Iya, mulu siapa? Lah, emang bini siapa? Loh, Eh, emang bini saya. gua yang ngatap. Oh iya. Oh itu abang harus ya. Iya. Ini Ya, kucing. ini kucing lewat sini. Kemarin buaya katanya. Hah? Buaya. Kobra kadang-kadang Abang, oh abang merah apa aja ya? enggak. Om buaya doang, kobra doang sama kucing. Biar tetangga biasanya kadang-kadang onta Oh. lewat sini gajah. Gua mah biarin aja nggak apa-apa gua mah. Namanya- Kalkun, Namanya makhluk hidup mah lewat lewat aja. lewat aja. Ini kita nggak ganggu. Ini lu jualan kitab keren-keren banget ini kitab ini. Nih, tadi nih Ya, kan abang tadi baca Yasin. ya. Terus abang baca lagi nih, abang baca nih juga bang, nih abang baca ini nih. Ini gua bagaimana megangin Oh, begini? iya. Nih, Iya. abang nih baca ini nih. Ya, Kitab kitab. dia Marid apa sih? Saroh bang, ini Oh, iya, saroh. iya, iya. Tuh. Abang ngerti huruf gundul kagak? Hah? Abang ngerti huruf gundul kagak? Nah, itu dia. Yang gondrong aja gua rada-rada susah, apalagi ini gundul. Ntar saya barisin dulu ya. Ya, lu warisin dah, nggak apa biar gua Seluruhnya! Wah, nggak mau bang, nggak Itu ngerti. upacara. Kata suruh barisin. Ini abang harus baca kitab. Ya, Abang baca Yasin. ya, Tuh. Ilakoh bain. ya. Tuh kan. Ntar baca, gua baca ini. Muslimin wal muslimat bukan. Wal mu'minin wal mu'minat. Abang bisa doa? Hah? Abang bisa doa? Ya bisa. Ini ada buku-buku doa bang nih. Iya. Nih, abang ada di sini bisa baca doa banyak. Abang Ini sampulnya keren banget ini. keren. Gambar anon ya. Madinah. Oh ini Blue Mosque. Blue Mosque. Ini, Keren. ini ada di ini ada di Turki. Ngomong-ngomong Turki. Iya. Wah abang kagak tahu saya jual Kenapa? kitab ini sebetulnya basa-basi aja. Oh, gitu. Anak. Jadi jualan kitab doang. Heeh. Anak saya tuh kuliahnya mah luar negeri semua, ada yang di Turki, Iya. di Yordan, Wuh, Arab Saudi. ini lu dari jualan kitab Jualan doang. Kitab. Itu emang gudang ilmu sih yang lu jual. Soalnya juga jualan kitab juga dia. Iya, Iya, kitab juga. jualan kitab. Wah, bener-bener. Jadi- Tapi Mm. keren lu. Keren. Jadi mas saya mah tadi lekar makannya saya bawa-bawa. Ah, saya capek ya. Daripada pulang saya bawa-bawa lagi kan. Iya. Saya kasih abang. Oh iya, Sedekah. sedekah. Bantu orang nih, baca kitab, Baca kitab, baca Quran, sedekah. sedekah. Tadi itu saya milik kitab Iya, itu terus bisa gambar, bisa nulis. iya. Butuh. Kan abang nggak punya bangku. Iya. Kalau di bawah kan begitu. Oh iya, susah. Benar. Nyungkep lu begitu. Susah. Gelundung lu ke sono. Oh iya. Oh, Ya, tolong. Jadi Ya, sejauh. terus Kalau pakai lekar, abang bisa Itu cicak. Cicak. Nggak cicak nggak. Cek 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 cek. Itu cicak, itu cicak, cicak. Tapi gue punya pertanyaan. Apaan? Apa? Abang mah nanya mulu. Kan nggak apa-apa. Oh, iya. Iya, kan tadi lu, gua mah keren ini dari jualan kita dong anak lu sampai ke luar negeri. Iya. Sekarang kan luar negeri, lu pernah ke luar negeri. Gua mau nanya, negara mana yang enak rasanya bikin kenyang? Negara mana? Iya. Yang enak? Heeh. Bisa bikin kenyang pokoknya. Mana? Brazil. Ah, salah. Apa? Apaan? Oh, ya. Tahu. Apa? Amerika. Ah. Nah, Bang, kalau pergi ke sama si Rika, abang dimasakin apa, Bang, kenyang? Itu sama si Rika, ini Amerika. Lah kan enggak ngapa. Jadi lu tahu kagak? Enggak. Kagak tahu. Nggak tahu. Negara yang enak kamu bikin kenyang itu apaan? Negara kebab Turki. Kan tadi lu ngomongin Turki. Gua juga nggak mau ngalah. Iya loh. Saya juga punya. Apa? Negara-negara mana yang puasa mulu? Awang tadi habis makan udah. Yang puasa mulu. Anuan. Arab maklum lagi puasa. Bukan. Iya, bukan. Apaan? Australia. Itu. Iya, kagak minum-minum ya. Iya, abang ayo pertanyaan lagi nggak? Saya mau tahu. Iya. Anuan, gua punya pertanyaan. Buah apa yang berduri-durian? Tahu nggak lu? Durian? Hah? Durian. Salah. Nangka kan durinya kagak tajam. Salah. Buah yang berduri-durian itu buah duren. Bedanya apa sama durian? Berduri-durian, jadi dia banyak durinya. Buahnya yang begitu namanya buah duren. Oh, itu kata jamak dari duri-durian jadi iya. Duren. Ah, lu kan tukang kitab, lu kan belajar bahasa Indonesia, SPOK, subjek, predikat. Oke. Okay. Gue nyari di KBBI, gue nyari di mana kagak ada itu namanya. Iya. Namanya lu kudu belajar lagi lu, belajar kitab. Iya. Apa? Tanaman apa? Ya. Yang kelewatan pinter. Tanaman apa yang udah kelewatan pinter? Kelewatan pinter. Orang tuh apal buat udah pinter. Wah. Anuan. Pohon kelapa. Eceng lotok. Eceng lotok. Di luar kepala ya. Iya. Ya kalau ilmunya banyak udah ngelotok. Udah ngelotok. Jadi itu eceng lotok. Jadi dia wah ngeri-ngeri juga, ngeri-ngeri. Iya. Benar-benar. Abang ada lagi pertanyaan? Saya ada jawaban. Apa jawaban? Gimana sih? Ya. Ayo, apalagi yang tanya enggak? Gua punya jawaban. Abang, jawabannya adalah meja. Lu pertanyaannya apa? Lu tau kagak? Ayo. Nah kan kalau orang pertanyaan. Benda apa yang enak bakal bagel pala abang? Meja ya. Wah, salah lu. Ya, lah kan orang nanya salah, orang jawab yang salah. Ya kan gue punya, kan biasanya mah punya pertanyaan, kita suruh jawab. Sekarang gue punya jawabannya. Jawaban. Tapi abang kira-kira itu ngerti nggak tuh buku? Abang jangan dibawa semua. Nah, enggak sih, katanya lu. Enggak, ini abang pilih abang mau yang mana. Ini kalau Yasin saya kasih dah. Ya ini asik. Kasih 40. Emang bonus 40 harian itu. Boleh dapat iya, boleh dapat 40 harian orang. Ya saya boleh dibagi, ya kasih. Boleh abang. Sedekah. Saya makan sedekah berkah. Berkah. Saya makan jarang baca itu. Iya. Di luar kepala. Tadi enceng ngelotok. Enceng ngelotok. Iya, bener. Dia mah sampai kagak ngelem, ngambang ya ngambang. Ngambang aja emang udah ngelotok ya. Tuh kalau abang itu kalau abang. Ya. Saya mah udah di luar kepala, udah hafiz saya. Habis baca Quran. Enggak, tadi kan habis Isya saya udah ganti nama. Apa? Sekarang nama saya Albert Bruno Al-Hafiz. Al-Hafiz. Udah dagang lekar, dagang kitab. Kan? Makin mantap. Besok saya dagang ikan aja bang. Hah? Dagang ikan? Iya. Kok jauh amat? Habisnya lekar sudah kasih abang. Iya. Modal kagak balik. Lah kan gua bayar. Lah kan orang-orang, lah bang saya tekor orang-orang sejuta, abang tadi saya kasih berapa? Lah kan lu kemarin jual sejuta, sama orang sejuta. Sejuta. Sama gua lu diskon. Saya diskon. Jadi 500.000. 500.000 yang merah. Merah, yang biru 500.000. 500.000. 500.000, 500.000. 500.000. Nah, kan Murah. Murah, gua nggak sejuta Lah, bayarnya kan. Saya nombok 500.000. Nombok. Lima ya kan. Kesian amat lu. Lah sejuta. Kalau orang-orang segitu banyaknya sejuta. Lah abang 500.000. Ini kitab berapa jadinya? Yang ini saya bakal abang. Ya, Bu. Nih abang belajar siroh nih. Siroh. Apa siroh kagak? Siroh itu kisah, Kisah kisah Nabi Nabi dan Rasul. Rasul. Abang punya Nabi? Dia punya Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Oh, sekarang abang udah Islam. Dari kemarin, bro. Dari kemarin. Bruno, dari kemarin. Iya. Bruno Islam. Ya gua apa nama lu udah. Apis kan sudah ganti Apis. Oh iya, Apis, Iya. Apis. Saya punya Nabi, Nabi Muhammad Iya. di agama saya. Lah sama. Agama saya mah abang agama sih. Sama. Islam. Islam. Emang enak aja orang Islam bang. Iya, apa? Dikit-dikit kita selamatan, Iya. Doa ya. doa, Iya. satu rahmi, Iya, duduk bareng, iya, satu orang banyak berkah, iya. pulang makan, Iya. datang lenggang, Hah? pulang kagak lenggang, Iya. datang lapar, pulang kenyang, Iya. datang pahala dikit, pulang pahala banyak. Iya, benar. Benar tuh, gitu. Jadi Enak orang Islam begitu. Jadi silaturahmi terjaga. Iya. Saya belajar dari sini, kita dari kitab. Jadi silaturahmi panjang terus. Terus. Makanya saya sering kemari Nah. ke abang. Iya. Itu semata-mata karena ridho ilahi. Iya. Berkah ini berkah. Ini. Berkah. Iya. Kok ridho ilahi? Iya bener ridho ilahi. Bener. Bener bang. Kok abang salah? Lah, lu yang nggak salah. Masih baru bang nih plastikin. Lah kan lu jualan masih baru. Oh, lah. iya. Abang mau ngeteng ini nggak? Mana? Ini. Nah, coba lu buka. Ini nama kitab hijau. Sama tulisannya sama ini. Sama. Nah, Gundul. gundul. Iya kagak ada barisnya ini. Abang mau barisin? Udah, ntar lu siap gerak lagi. Iya. Ah, Bang, apa? abang kagak masak. Kagak. Kita masak yuk. Yuk. Anak abang di mana sekarang? Anak gua luar negeri. Di luar negeri ngapain? Hah? Jualan leker. Kan akhirnya baru saya Bali. Saya baru saya Bali. Baru saya bagi. Lah kan kalau lu bagi gua segini banyak nih. Heeh. Lah gua kemarin dapat lagi leker. Iya. Dia punya anak gua suruh jual leker. Baru saya ngikut ribet amat sih. Ya, dikit gimana? Iya. Begini bang nih. Tuh diajarin mak saya gini dulu Oh, gitu. waktu bawa anuan, bawa apa namanya? Kalau orang sedekahan, Iya. terus sama ngebuntel, Iya. kalau malam Jumat kan ada nasi uduk. Nah, cara ngebuntel begini. Oh, gitu. Ini adab bang. Kita Iya. ngebungkus kitab biar kagak kena debu, Biar nggak kotor. biar nggak kena najis, Dibawa pegang yang benar. dipegang yang benar. Gitu, naruh kitab jangan ditumpuk. Iya, gua anak sekarang mah parah bener emang. Naruh kitab Taruh. didiriin. Taruh ke TV, Iya. taruh mana-mana. Kadang ditiban sama handphone. Iya. Ada yang bakal tatakan kopi, Ya. Allah, tatakan sekarang. piring. Nggak anak sekarang sih. Ya Ali abang kalau naruh kitab begitu. Enggak. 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 Jangan bagus. Gua taruh di lemari gua cakep. Jadi baju gua keluarin semua. Kitab gua Kitab taruh di masuk lemari. lemari. Kasur abang lipet, Lipet. masukin lemari, Masukin lemari. abang tidur di baju. Buset deh. Gitu. Kan beres. Enggak, tapi bener itu. Tapi bener. Taruh kitab kudu. Emang, kudu. Jadi Adab itu adab, itu. Kok sampai begitunya sih? Karena ini ada kemuliaan, ada ilmu. Kita menghargai ilmunya. Iya. Kalau punya buku asli jangan dibeli, jangan beli yang plagiat. Kan. Iya. Menghargai penulisnya. Penulisnya. Terus juga ngerinya ada Ya. pemalsuan. Iya. Gitu. Ntar kalau kurang titik aja jadi bahaya ya. Bahaya. Kurang titik. Harusnya ain jadi goin. Nah, Ogin. oh, gitu. Jadi ogin. Repot. Repot. Makanya tetap saya kasih abang jangan ditumpuk. Didiriin. Seminggu sekali abang lihat. Kok seminggu sekali? Abang lihat itu berdebu apa kagak. Kalau berdebu mah nggak pernah gue baca. Kalau gue baca mah kan kagak berdebu. Ya kan abang mau baca semua begitu dijejerin. Ya atuh. Iya, artinya abang lihat berdebu apa kagak. Soalnya kalau baca semuanya Semuanya. repot. Repot. Nanti kalau gua jadi ilmunya kebanyakan, gua Kebanyakan. jadi enceng letak. Eceng. Abang apa? Iya. Daripada abang eceng goblok. Ya, repot. Iya. Gitu. Bang, ini saya titip ke abang. Titip lagi. Aku titipkan ini, nak. Iloh. Kayak film-film zaman dulu. Jika kau tuh. Iya. Ya, nih saya titip ke abang. Hah? Abang mau dititipin apa kagak? Mau. Ah, tapi kalau abang udah bisa, Hah? jika kau sudah memegang kitab ini, wah. Ada musik ya, jeng jeng Jeng, jeng jeng, jeng, jeng. jeng. Ntar saya taruhin. Iya. Jeng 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 jeng. Ketika kau sudah menerkam, kau menikah. Ketika kau Mau pindah? sudah, iya. Ketika kau sudah menguasai kitab ini, kau akan merasakan artinya kehidupan. Jadi apa hilang gitu? Iya. Kan belum kelar ya? Saya balik lagi. Ngapa kesana aja? Iya. Nih. Kan lu ngomong sama gua di sini. Jika kau sudah menguasai kitab ini, Arjuna, Arjuna. Arjuna, kau harus Apa? Kau harus membagi pelajaran ini ke semua kaum-kaum yang tidak terpelajar. Begitu bunyinya. Gue kayak denger orang asing ya jadinya. Ya abang nih, saya udah bagi lekar. Abang bagi saya duit. Bentar. Oh udah. Iya. Saya bagi abang kitab, abang bagi saya duit. Bang, Sedekah lagi. Sedekah lagi. Iya. Engkau lempengan ini masih butuh kayaknya. Butuh. Butuh. Ya karena saya harus pulang. Kemana? Saya kayaknya sekarang mau pulang ke rumah ini dah. Ke rumah saya yang di mana nak? Mau rumah lu berapa? 1. Saya tinggal di kontrakan bang sekarang. Iya. Nah, tapi kontrakannya kecil ukurannya, cuman 4 meter. Cuman dalam ke bawah sampai 25 meter. Itu kontrakan apa sumur? Saya sampai ketemu tanah liat, sampai ketemu pasir. Nah, saya tidur. Keluar mata air Keluar dah. mata air. Jadi sumur bener. Iya, jadi Lu saya tidur di air. Di atas air. Duyung lu ya, duyung sampai julung-julung lu. Dayang. Kebetulan saya laki, jadi dayang. Dayang. Jadi itu saya jual ke abang. Ya. Ini mau kalau beli kitab abang jangan karena mahalnya. Ah, enggak, ya, tenang aja. Isinya itu Ilmu, ilmu, Ilmu. ilmu. Menghargai ilmu. Iya, tidak terhingga Iya. sepanjang masa. Lah, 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 lah. Lah, lah, lah. TK. Iya. Itu Berapa? Kira-kira abang mau bayarin berapa? Kalau saya mah kitab itu bukannya dibanderol kalau saya. Nah, Apa namanya? Apa namanya? Mahar. Mahar, mahar. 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 Berapa? Terima nikahnya, saya terima maharnya. Terima. Abang mau berapa? Ini gua beli di 500.000, 550, 55. Kira-kira saya tidur lagi nih. Nyebutnya lama banget. 505.055. Oh, 5555. Iya, harga cantik. semuanya, harga cantik. Kan kalau 12.12 itu tanggal cantik. Iya, Kalau 12.12 banyak diskon Banyak online. diskon online. Iya. 55555 harga cantik. Harga cantik. Tapi kan bicaranya redo nggak redo nih. Iya, Saya iya. nggak mau segitu. Berapa Dikit namanya? bener abang ngasih saya segitu. Lah kan Kan itu banyak. Iya. Ilmunya banyak, abang ngasih yang Jadi berapa? sepantesnya dong. Jadi berapa? Pego. Pego. Iya. Siap. Pego aja. Iya. Saya segitu enggak sama. Iya, cuman 5 ya. Banyakan pego ya? Bukan pego. Iya. Pego ada cepeknya. Itu 5 doang kan ya lo. Iya. Saya mau pego. Deal ya? Dia. Deal ya? Gitu. Satu Iya. bukunya cuma. Ya. Ya udah sama abang saya kurangin jadi 125. Gini aja dah, mendingan. Ini gue borong semuanya. Iya. Tadi kan gue bilangnya 500.555. 55. Kedikitan. Mau berapa? Gue bikin jadi banyak. 450.000. Boleh tuh, ada jutanya. Iya, 450.000. Setengah Kan juta. banyak. Boleh. Iya kan? Kan tadi dikit 500.000. Ya, 500.000. Ini 450.000. 450.000. 450.000. Saya bisa buat apa ya bang 450.000? Wah, lu buat beli es buah banyak dapat. Radang. Heeh. Pe radang. saya. Kerupuk, kerupuk. Beli kuaci pe boesan. Iya, kemana kerupuk pe sariawan lu? Pe sariawan. Tuh, kurang bayar apa gua? Tadi gua bayar 500 sedikit, sekarang gua naikin jadi 450.000. Boleh bang, kagak ngapa-ngapa. Bang saya terima kasih banyak. Iya. Saya nggak nyangka loh bang, kok saya si goblok ini. 450.000 ya? Ya, 450.000. Lu jadi bego amat. Iya, daripada lu 500.000 lu terima tadi. Weh, kacau. Ngapa saya nggak jual 450.000 ya? Iya. Udah tuh banyak. Itu gara-gara sedekah saya. Sedekah. Saya terharu. Iya. Gua baik orangnya. Saya pikir saya pinter. Iya. Bang, udah malam. Iya. Saya udah beli tiket pesawat. Iya. Siap. Iya, Ntar gua siap. transfer 450.000-nya. Katanya dibayar tunai. Susah duitnya. Gue takut ketahuan kalau ngeluarin duit banyak. Hah? Takut tahun bini. Banyak, 0,5 juta banyak loh. 0,5 juta tuh banyak loh. 0,5 juta banyak, 0,5 juta. Transfer aja. Coba. Lekar. Iya. Tuh. 0,5 juta. Iya. Jadi alasan lu berangkat. Saya Jamnya mana? Kagak ada jamnya. Saya dari sini ke Kampung Rambutan. Iya. Turun di Lebak Bulus. Terbalik, terbalik. Lebak Bulus. Kampung Rambutan. Rambutan. Dari Kampung Rambutan lu ke mana? Cengkareng lo. Saya mau nyuntik vitamin loh, Bang. Hah? Mau nyuntik vitamin. Kalau menyuntik vitamin, lu pergi ke situ tuh, toko apa? Toko vitamin hewan. Lu suntik Vitacik. Emang saya yang sakit. Iya. Terus saya kayak biar saya pinter. Ya. Saya mau anu tuh. Ada minyak Omikron, Omikron, Omega. Omega. Berarti itu transgender. Kok harusnya kan Tante Mega, Oh iya. bukan Omega. Oh iya. Kenapa dia nggak Tante Mega? Kenapa nggak Bu Mega? Partai dong Partai. jadinya. Wah, nggak bisa, nggak bisa, nggak bisa. Itu harusnya dia menjadi Kak Mega. Karena Omega. Dia harusnya dia perempuan. Ini ngomongin apa sih? Vitamin. Vitamin iya. Mengandung odor. Tahu abang tahu nggak? Nggak. Ah, dia mah norak. Baca kitab yang benar. Iya, yang banyak. Saya harus pulang. Ya. Udah malam. Ya. Besok saya kalau ada yang saya dagangin saya kemari lagi ya. Wah, siap. Abang beli nggak? Beli dengan harga yang kayak tadi tuh. Abang lagi butuh apa? Abang lagi butuh apa? Gua lagi butuh inian gua. Anuan apa? Drone. Abang drone. Iya. Saya punya. Iya. Ntar saya. Lu jangan lupa benang gelasannya lu bawa. Jadi kalau misalnya lagi terbang ada layangan yang macam-macam, gua bisa adu aja enak gitu. Itu drone-nya mau tali kama singit. Tali kama manteng, jadi drone yang gua pakai. Abang ngerti drone nggak sih? Ngerti. Itu yang mabur kan? Mabur. Iya. Gua nggak pakai tali kama, Bang. Ah, gua mau make. Kalau hilang bagaimana? Maunya make. Iya, lah kalau hilang bagaimana diambil orang? Itu urusan gampang sih. Ntar saya bikin tali kama. Iya. Udah. Drone pakai tali kama. Hah. Ayo. Bisa. Drone pakai tali kama. Coba lu pikirin. Di sana jalan pikirin. Drone pakai tali kama. Hati di jalan ya. Drone pakai tali kama. Iya. Jangan lupa benang gelasan. Tali kama. Drone.